Hih i screen tua a slide pen a vekin kimu khin mate, kimu kim thei mate. Bang hang hiam cih leh kei a, hih a taklam lim hon i screen, i video screen in hon khat la phei ai cia lai pawlkhat kimu lo. Kipan thei ta i sia. Pan ni le. Hai le, a zom zom ni na, tun pen Paikhiatna bu sungah min lawhna en suk ni na. Amah hih pen bangci dia text study tabaw suak zaw pian ahi ve. In tua mana laibu teng a vekin a kim kei zongah thupi teng i et sawmna. Piancil a lian 3, sorry, Paikhiatna a lian 3 sungah Mosi le Jehovah kici, Yahweh i cih pen a kihona. Tua ahih leh Elohim in, Elohim min bang hiam cih thu tawh kisai-ah a kiho laitak uh a, bang ka gen ding hiam ci-in Mosi in Elohim min thei nuamin a dot cianga, Paikhiatna lian 3 a neu 14 pan sim suksuk le, Elohim in Mosi kiangah, keimah Jehovah ci-in tua gen in, tua khit takteh Eheya Asher Eya ci-in, tua pen a Hebrew pau a gen suk lai. Tua dena a tunga Jehovah a cih pen a khiatna, a genna ahi ve hih pen. In tua pen a Hebrew te grammar tawh khuaisei in gen lai ding hi leng tua bel kician dingin. Tua le tua pen telpha lo ahih cianga a kihoho leh Pasian in ah, na pu na pate uh Elohim keimah in hong sawl hi ci-in va gen in ci ta mai. Tua munah na pu na pate uh Elohim ci-in, na pu na pate uh a cihteh, hih Mosi adingah a pu a pate pen kua teng hong hi ding hiam cih i kanto teh, Lai Siangtho sungah a kigen a om den, a om den pen Abraham, Isaac, Jacob, Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian. Cin tua Abraham, Isaac, Jacob le Elohim Pasian cih gawm ziau ahi. Tua leh Isaac i Elohim kua, Abraham i Elohim kua, Jacob i Elohim kua cih tua thei peuh leng tua Elohim pen van le lei a piangsak pa hi ziau cih thu ahi ve. Ka point na man thei ta uh maw? In Elohim mawkmawk hi lo. Jacob, Abraham, Isaac, Jacob i biak Elohim pen a ci nuam ahi ve. Tua cianga Abraham, Isaac, Jacob i biak pen van le lei a piangsak hi in, a min a kigelteh Jehovah ahih kei leh Yahweh i cih pen, tua pen Lai Siangtho lui buppi sungah mal 7000 vei bang Jehovah cih kigelh tua pa pen ahi ve. Tuate a zomah dena Elohim a cih pen 6000 kimah kigelh in, hihte gel pen Lai Siangtho sungah mal a tam pen Pasian tunga lawhna kammal hong suak. Hin Jehovah i cih pen a tamzaw in, letkhan lel i ciangah tua pen tam gen lo cihna. Dena Elohim pen pawlkhat in Elohim i cih leh milim pasiante hi, Kanaan-te pasian cihna hi. Tua ahih manin cih loh ding hi, ci ahih mana tua pen a man lohna thu a kikum hi ve. Dena Jacob te nangawn in na zang, Jacob min khelpa nangawn in Elohim na zang lai hi cih tua a zom hi ve. Tua ahih manin hih laitakah tua ciangin Topa lamah Mosi kihei-in, Topa aw, bang hangin nangmah in hih mite tungah siatna bawl na hi hiam? Paikhiatna lian 5 neu 22 ah Mosi le Pasian pen Israel mite thuman lohna vai-a kikam nial ta mai uh ahi ve. Tua laitakah Mosi in tua ciangin Topa lamah Mosi kihei in, Topa lamah Mosi kihei a cihna mun le Topa aw bang hangin a cih. Hih ei lai-ah Topa lamah kihei a cih leh Topa aw a cih. Kammal pen kibang. Kibang inah ahi hanga Hebia lai-ah pen i et cianga tua ciangin Jehovah lamah Mosi kihei in, Adonai aw bang hangin nangmah in hih mite tungah siatna bawl na hi hiam cih hong hi. Ei a bel Topa hi tuaktuak lel maw? Hin a Hebia sungah pen Topa masa Mosi kiheina, Mosi in a et phei pa pen ei lai-ah Topa cin tua pen Hebia Jehovah, ahih kei leh Yahweh a cih pen. Tate Mosi in Topa aw a cih pen a hopih pa pen Mosi in Jehovah aw ci nawn loin Adonai aw ci. Adonai cih pen Hebia kamah Topa cihna hi in, Topa maimai ci dih ve, ei pawl a sia maimaite cih dana. In bangci dia a kammal a lian la khol lo khat hi. Hin tua mana hih ahi a Hebia lai-ah a masa penah El Yehovah, El Yahweh maw, El Yod He Vav He. Tate a zomah hih pen Mosi, Mosi, hih pen Mosi. El Yehovah lamah kihei in, Adonai aw, Adonai maw, Adonai aw, bang hangin hih mite susia nuam na hiam a cihna munah Hebia lai-in Yehovah cih, Yahweh cih kammal a om mah banga Adonai cih kammal na om. Hih Adonai a cih pen hih Yahweh tawh a kibang mipa pen Adonai ci. Tua ahih mana hih Paikhiatna a lian 5 sungah zong hih dan mah inah nana om. Tuate Samaritan Pentateuch cin Samaritante laigelh dan tawh a kigelhna sung le Masoretic ma peka hih kammal pen a kizang, Adonai cih a kizang khin. Tua ahih mana a tunga Paikhiatna a lian 5 neu 22 sungah Adonai le Jehovah kammal pen Pasian lawhna kammal dinga a kizatna i mu thei hi. Hih kammalte pen Phoenicia kammal pan ahih manin Pasian lawh nadingin kizang kammalte ahi hi. Adonai cih kammal pen mihing tung nangawn a kizang. Pasian tungah zong kizang. Jehovah tungah zong kizang. Mihing tungah zong kizang. In kamnau tang, kamzat tang hi. In hih Adonai pen Kawlten ah nidanga takhen a cih pen uh lawlazi a lak ding laitak uh a, Bogyoke Aung San te khawng takhen, Aung San takhen, Mya Phe cih khawng takhen cih tua a zat dan uh a, a kizang hi inah. Mangten ah Lord zong na ci. Tuate hih ei mi lakah, Sizang sung lakah inah a teekte uh pen, a teekpa pen, a teek nupi pen to nupi cin, a teekpa pen to pasal ci, to zang ngiat tua hi ve. Hin i teekte nangawn to, to pa, to nu cih a kizang kamtang zat hi inah. Hebia ten zong tua dan mah kamtang zat a neih uh hi inah. Hih kammal mah pen suahtak nading a late inah takhen hong la inah. English te inah Lord, ahih kei leh Master. Master pen sila lam tawh kisai za neu. Tuate Lord i cih pen bangci amau kizaliatsakna ci dih ve. Kawlgam nidanga galpi nihna lai-a Southeast Asia Command tavuan a lapa Kawlgam khawngah a ngompa e, Lord Mountbatten bang. Mountbatten bang pen Lord kici ngiat e. Tua dana mihing Galkap ulian tungah zong kizang. Nasemte, tote tungah zong kizang. Tua banah Mosi in Jehovah tungah, Elohim tungah zong na zang. Kammal zat tang hi lel. Tua pen Lai Siangtho sungah na om ahih ciangin in tayavuan a kizang. Tua manin ah, hih kammalte pen i et teh Codex Aleppo, hih Codex Aleppo pen AD 1800 kim uh khawnga khut tawh kigelh Hebia Lai Siangtho hi in ah. Tuate Biblia Hebraica Stuttgartensia cih pen 1977 kuma Lai Siangtho Hebia lai saikak theih nadinga Masoretic te tawh, Greek Septuagint tawh, Aleppo Codex tawh saikak theih ding, tuate Westminster Leningrad Codex tawh saikak theih dinga reference a piakkhopna lai sung hi in ah. Hih tua tengah en leng ah, dena kammal pen El, Yehovah, Adonai cih kibang kim lele, kilamdang tuan lo cih pen kimu thei. Tua ahih manin hih a tunga Codex Aleppo tawh Masoretic text 1524 lai-a pen Masoretic a masa pen pen AD 800 kim khawng hi in ah. Tua tawh, tuate Westminster Leningrad Codex, Russia kikem Codex, Lai Siangtho, Hebia Lai Siangtho tawh 77 kuma Hebia lai Codex tampi a etkakna uh Biblia Hebraica Stuttgartensia te panin a vekpi in ah Mosi kammal zatte kibang. Tuate thukham 10 tawh kisai Paleo Hebrew sungah hih bangin ah thukham 10 pen kimu thei maw. Thukham nambat khatna, nihna, thumna, lina. Hih khatna bangah pen Elohim a cih kammal pen hih Elohim, Elohim, Elohim hih bang dan a kimusuk diudeu. Elohim mah na na zang lel uh. In tua pen a thu tuampi zong hi tuan lo. Thukham 10 pen hih manuscript Dead Sea Scroll lakah kihel in ah hih dan a lai-ah hih dan maw. Tua sungah zong dena kammalte kibang. Tua pen 1952 kuma cave leihawm lina pana a kimukhia hi in ah BC 100 le 200 kima kigelh hi in ah lui lua mahmah ta, sawt lua ta ahih ciangin leihawm sunga kikoihna khua ul lua ahih manin a sawtna ciangin bangci dan ngot gawp e. In a ki-en thei lai. Tua sungte ah zong kibang. Piancil a lian, Paikhiatna a lian 20 sunga thukham 10 piakna sungah zong kibang e. And God spoke all those words. Topa in hih kammalte a gen hi a cihna sungah God a cih pen Hebia lai-ah Elohim na ci. Lord thy God, na Topa Pasian a cihna munah Yehovah Elohim, Elohei him pana hei possessive, bangci a paisai muh piah yo cihna munah. Tuate Elohim, Yehovah Elohei, Topa na Pasian ci hi. Hih bangah om suk diudeu. Tua mana a kilamdang om lo Pasian lawhna. Hih pen dena thukham 10 sungah honor thy father and thy mother, na nu na pa zahtak in, leitungah na nuntakna sawt nadingin na nu na pa, Topa na Pasian hong piak leitungah, the land which the Lord thy God giveth thee, a cihna munah Topa na Pasian hong piak leitungah na kha na sau theih nadingin na nu na pa na zahtak in a cihna munah Topa na Pasian a cih pen Hebia lai-ah Yehovah, ahih kei leh Yahweh, Elohei in tua bang dana na zang. In God a cihna mun khempeuh ah El, ahih kei leh Elohim, Elohim cih tua bang dana kimu thei. Tuate Elohim cih kammal tawmkhat i en lai leh hih a lai-a, a lai gelh dan uh dena tang Hebia lai tawh, Paleo Hebia lai tawh, Hebia te i pen Aleph hi in, Greek ten A a cih, English alphabet a A i cih pen hong kipatna pen hih bawnglu pan ahi ve. Phoenicia te bawnglu suai inah picture writing lai, lim lai a kigelh lai a, bawnglu suai inah tua bawnglu pen, bawng pen Aleph a cih pen ka bawngtal a cihna hi inah, tua pana A cih aw hong lau inah, tua tawh a zoma hih dana hong gelh uh a ol thei dinga, tuate a zoma a bawnglu dan khat hong suai uh inah, bawnglu dan khat hong zumsak ziuzeu in tuate ahi a kite hiam a mit hiam gitsuk in tua pen Aleph hong suak in, tua pen hong kikhelkhel in tawpnate A hong suak. Tua dana laigelh dan a kikhelkhel hanga hih pen hih hun lai inah a kipat cil bawnglu ahih lai inah Aleph ahih mah banga hih A a suah lai in zong Hebia te a ding inah Aleph mah hi veve. Kilamdang lo maw? Tua maninah Elohim cih kammal pen your God a cih dingteh Elohekem ci. Tua pen third person ah a zat hi inah, Khangtangthu nihna a lian 20 a neu 20na sungah, Judah gam le Jerusalem a tengte aw, Topa na Pasian uh um un, cih a genna sungah, Jerusalem a tengte aw, a ci. Tua pen first person inah Judah gam le Jerusalem a mite second person a gen. Tua a gen pen Jehoshaphat hi inah, Jerusalem a tengte aw cihte Israel te hi in second person hi inah, Topa na Pasian uh, third person hi in, Topa na Pasian uh Elohim, Elohekem pen zahtak un. In Elohekem pen third person hi inah, tua banga Elohim, El paninah first person a kizatte Elohim. Tuate possessive paisai muh lah nadingte Elohei. Tuate objective a zat uh teh Elohekem. Tua bang dana a kammal kikhel suk bekin, ahi a, a bul pen kikhel lo cih thu i ciapteh ding deih hang. Tuate hih Elohim pen Elo pana hong pai hi inah, a kammal bulin pen Kanaan-te pau a laksuk uh hi inah, Kanaan-te pau a lak maninah Judah-te kiang hong tun teh nin lai in, milim bang lai in cihte pawl hi lo zaw in, Kanaan pana lau inah Judah-ten a zat teh piangsakpa tungah a zat uh teh hih kammal in piangsakpa kawk ziau lel cih thu tua pen lai paizia hi. Tua men Hebia Lai Siangtho sungah Pasian lawhna in a kizang Jehovah cih kammal khit ciangin a kitamzat pen Elohim cih kammal hi a, 2750 vei Old Testament sungah kizang. A kizatna munte ah Jehovah pen Israel-te Elohei ci-in zong kizang. Mun khatkhatte ah minam dangte pasiante kawkna in zong kizang. Elohim a kizatna om. Grammar gelhdan in bel Elohim pen a nu a pa khenna ah Elohim a pa le genna in kizang. Pasian, Pasian, cihna min tangzat hi in ah, laigual khatpeuh sungah gennop bulpi in, gennop bulpi a a pan ciangin a tampi lahna hi napi, mal tawm, mal khat kawmna, mal khat kawkin zong kizang. Gentehna, Pasian, Elohim i cih pen a tam gawh, a tam genna kammal hi napi in, a dangte tawh saikaka gente Elohim a cih pen khat bek kawkna hong hi kik zel le, khat bek kawkna zong kizang cih thu. Etpak dingin ah Joseph in a sanggamte kiangah, note in kei tungah lungsim gilo na nei uh hi. Ahi hangin Elohim in a hoih vive in hong khelsak hi. Lai Siangtho mun khat leuleu, Elohim pen Jehovah min tangin kizang, Paikhiatna lian 6 a neu 2 ah. Elohim in Mosi kiangah, keimah in Jehovah ka hi hi, a ci hi. Elohim pen Jehovah tawh a kizomin zong a kizatna om, kizang khawm maw. Piancil a lian 2 a neu 4 na, Topa Pasian a cihna munah Topa Pasian, Kawl lai-ah Phaya Takhen, Mang lai-ah Lord God hi in, Hebrew ah Jehovah Elohim, tua tegel zang khawm in vante le leitungte a bawl hi. Hebrew mite in Jehovah Elohei in hih bangin na gelh uh hi. Paikhiatna lian 9 na sungah. Tua manin ah hih pen amah kantat a kizang hi loin, a kizat dan a tuamtuam ah a kizang kawikawi thei cih thu. A lakna uh pen bel Kanaan-te kiang hi mah, Phoenician-te kiang hi mah, ahi hangin Pasian tungah a zat uh teh Pasian lei le van a piangsak pa hi in ah, tua pen Lai Siangtho sungah tamveipi kimu maw. Tuate sian tama min kiphuak pawlkhat, theophoric names in, Hebrew Lai Siangtho le Judah Lai Siangtho sungah, Hebrew Lai Siangtho ka cih teh Khristiante zat Lai Siangtho in, Judah Lai Siangtho i cih teh Judahte zat Torah ci-in, amau Tanakh khawng ci-in, tuate sungah Pasian min a, Pasian min tama kiphuak min nam nih kimu. Yah a tam tawh, Yahu a tam le El a tam. Tua danin kimu thei. Tuate sungah El min, El pen, El, El Shaddai, sangpen Pasian, El Olam, tawntung Pasian, El Hai, a nungta Pasian cihna hi in. Tua pen Piancil 33 a neu 20 ah, El Elohei Israel, Israel-te Pasian cihna khawngin zong na kizang. Gabriel, sian ka batna, ka hatna, Gabriel i cih, vantungmi Gabriel i cih pen. Mikael, El a bangpa Michael i cih pen maw, El, Elohim hong piankhiatna. Raphael, sian ka damna, Pasian pen ka damna. Daniel i cih pen Daniel, Daniel hi in, sian laitan, Pasian pen ka thukhenpa hi. Tate Israel, sian buanzopa. Emmanuel, sian ei tawh om. Ismael, sian in hong za. Cih El teng pen Eloah, ahih kei leh Elohim vive pana hong pai hi in ah. Elohei Abraham, Elohei Isaac, Elohim Jacob, ci-in tua dan tawh zong tampi taka na kizang khawm. Tuate hih kammalte pen hong piang tawmtawm le i phuah tawmtawm hi loin, tang peka Hebrew ten a na zat uh hi in ah, gentehna banga Jeremiah i cih bang pen Yah a kitam hi in ah, Jeremiahu ahi ve, Jeremiahu, Yahu, Yahuwah, hih pen Pasian min hi in, Jeremiahu. Josiah kumpi khan lai BC 626 lai-a kamsang dinga sapna a na ngahpa Jeremiah maw, Jeremiahu, Jehovah min a na tam. Tuate Ezekiel i cihpa, Ezekiel i cihpa zong Jehezekiel hi in ah, tuapa zong Danzilahte saltan hun laitak mah amah zong kamsang khat mah na hi in. Tua hun lai-in zong El kizang lua ta cihna. Tuate, hih pen mal hong kithuap se ve, koi ci dan hiam. Hih tawm Hosea i cih bang pen a min taktak pen Yeshayahu, Yeshayahu. Jehovah eite hotkhiatna hi cihna hi in ah. BC 800 lai ahi ve. In Pasian min tama a na om, tua pen Yeshayahu hih bangin ah na kigelh maw. Tuate Danzila i cihcih Sia Daniel min lak pen maw. Sia Daniel min pen a Hebrew kam in pen bel Daniel, Daniel hi in ah. A khiatna pen tungnungpa keima thukhenpa hi, tungnungbelpa keima thukhenpa hi cihna hi in ah. Kammal bul pen thukhenpa cihna Din le Pasian cihna El, Din le El pana, Din le El kigawm pana hong pai hi in ah. BC 608 lai-a Babylon saltanna sungah kumpi inn sungah a khang nasempa hi in ah, saltan ma Jerusalem a om lai un ah hih min a ngah khin. Tua pen hih min puapa pen El min pua hi in ah, BC 600 lai pekin zong El cih pen na na zang khin lua uh, min nangawn ah na na zang. Tua min pen i lawmte cih dan in ah Kanaan-te pasian lawhna ahih manin siang lo hi ci-in ah tuat ding ci leng Danzilahte khial mahmah ding ta bawlsuak ahi ve. Tua tham loin Mate 24 a neu 15, 17, Marku 13, 44, 23 le Luka 21, 20, 24 ah. Tua ciangin kamsang Daniel in a lipkhaphuai zehphitna ci-in a gen pen a siangtho munah hong om ciangin hih lai a simte in Jesu cihnopna thei ta uh hen. Judah gama, Judea gama om mite in mual tungah tai henla, inn tungah a om mite zong inn sungah van la dingin lut nawn kei uh hen. Lo ah a omte zong puan la dingin inn ah ciah nawn kei hen. Ci-in Topa Jesu in ah Jerusalem kisiat nading tawh kisai a genkholh laitakin bang lehmat kik hiam cih leh, a Lai Siangtho mun pen zehphitna in siangtho munah hong tun ciangin cih kammal pen kamsang Daniel i gen hi ci. Tua pen Danzila a lian 9 a neu 27 ah om ahi ve. Tua pen Danzila i genkholh pen BC 500, 400 gualin tuat leng a nunung pen Topa Jesu in ah AD 30 gual na a gen ci leng kum 300 val kigamla in ah, kum 300 khit ciangah hong pai leitung honpa, leitung piangsakpa Jesu in zong Daniel min pom ahih manin Daniel i min tam El, Elohim cih kammal pen a pom hong suak a, a kipsak. Leitung mite a hon dingpa, leitung a piangsakpa nangawn in Kanaan-te kammal zat pom in kipsak lua hi ci. Hih bangin ah kilak thei. Tua ahih manin en zong El i cih pen khial lo. Hebrew kam a El a kici pen khial lo. Elohim a kici zong khial lo. Tua Elohim pen ei pau in let leng Pasian i cih tua hi ziau lel in. Tuate Greek ten Theos in tua dan hi lel in ah bangci a Kanaan pan hong pai lai a ciangin nin vang lai ding hi cih tua tabaw man lo hi cih i lahna hi. Tua ahih manin ah diagram tawh en leuleu le, pupite khang pan ama khang dong El le Yah mintam kammalte Jesu in zong kipsak hi. Hih pen tu AD 30 kum ci ni. Tuate AD 30 kum a Topa Jesu pen maw, in ah Luka sung mai lo ia, Nathanael a lawmte khat in Nathanael zong hong pai, Philip in ah Nathanael Topa Jesu kiang hong tonpih ahi ve. Tua leh Topa Jesu in ah tua Nathanael pen a muh teh, "E, Nathanael, Israel mi taktak, a sungah zuauphuahna a kimu lo Israel mi taktak mu ing," ci. Tua Jesu in a kipsak a pom mipa min pen Nathanael hi in ah, El Elohim bulphuh a min hi in ah, Jesu in kipsak lua hi cih thu. Tua pen a khangkhang in ah Second Temple hun in ah Daniel ten na zang Second Temple i cih pen Solomon lam BC 900 kim khawng a kilam, 1900 kikal a kilam Solomon biakinnpi pen hong kisia in ah, tua pen temple khatna hun hi. Tua hong kisiat takteh hong pai toto, hong pai toto in ah Babylon ten hong susia in, 586 teng hong susia in, 600 le cih ciang amau sal hong tang ta in ah, a saltan khit a sawt vei lo a, a suksiat uh in. Tua suksiatna pan a, saltanna pan a suak ta in ah, biakinnpi khat hong lam kik uh, tua pen Second Temple hun kici in, biakinnpi nihna hun hi. Tua biakinnpi nihna hun a Daniel, El a zang tampi tak na om. Temple masa hun in zong BC 1689 lai, 2000 le cih lai in zong, hih pen a kum tawm khat, ka tawmsak diak, bangci a ka siawh khop ci ni maw. In pawlkhat in bel BC 2560 kim ci in Israel min kikhelna. Tua lai pekin zong El cih kizang khin. Tua ahih leh BC 2000 lai a kipan kizang toto El le Elohim pen a khang a khang a Pasian tunga a kizang min khat hi a, Topa Jesu hunte zong kip a, tu dong mah a kizang to suak hi in ah, bangci a Kanaan-te kiang pan kila ahih manin zat loh ding hi cih nam hi lo cih thu hih bangin ah a tomin kimu. In tua ahih leh tua, tuni a tua ciang i ci mai diam? A tomin tua teng gen leng ah, Greek Lai Siangtho hong om teh Greek ten Hebrew te Elohim pen Theos ci-in hong let uh. Hebrew te Jehovah cih pen Kyrios tawh hong let suk uh. Lai Siangtho thak Greek in Septuagint zui in ah hih kammalte pen zangto suak. Tuate hih El cih kammal pen tu tawma a kizang, ahih kei leh Hebrew ten Kanaan-te kiang pana lampial mana a lak uh cih bek hi loin, Hebrew ten Kanaan-te kiang pana a zat uh kammal hi napi-in, lei le van a piangsak pa in tua kammal ama kutaya zang pom, tua tawh mintam. Tua ahih mana a khangkhanga a kizang Israel gam a om laiteng, leitungah Middle East ah Israel cih gam a om laiteng, tua in bang teci hong lak hiam cih leh, tuma kum 4500 lai Jacob hun a kipanin ah, temple khatna hun lai ma pek a kipanin ah, Elohim le El pen Pasian mi, midik a kiciamteh Jacob-te, Abraham-te in zang toto lua uh hi ci. Daniel ten hong zang to, Hezekiah ten zang to. Tua a zat tohna uh pen amau gelh Lai Siangtho manuscript-te ah hoihtakin tuni dong ciang kimu thei lai hi ci. Tua pen a toma i genna hi ci. Topa in thupha hong piaksak ta hen.